Berikut ini adalah testimoni penderita batuk yang membaik setelah mengkonsumsi herbal KNC Jelly Gamat. Nama Sunarti, alamat Kampung Madu, RT 6 RW 1, Kelurahan Bunder, Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya udah minum obat resep dari dokter tapi masih juga. Kebetulan saya lihat di YouTube Go KNC Jelly Gamat, lalu saya mencobanya. Alhamdulillah pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum KNC Jelly Gamat. Dan saya dulu suka merokok dan hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih KNC Jelly Gamat, semoga Allah memberikan sebagai perantara kesembuhan dan kesehatan untuk saya, amin. Jika kamu mau mengobati penyakit batuk dengan herbal KNC Jelly Gamat, kamu bisa pesan lewat kami dengan cara klik link pemesanan di deskripsi atau hubungi WhatsApp kami ke nomor di bawah berikut 0831 1715 4344. Berikut keuntungan jika Anda membeli online lewat kami. Kirim barang dulu baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru, siap melayani 24 jam konsultasi. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk setelah mengkonsumsi perantara herbal KNC Jelly Gamat. Terima kasih.